E kos a kuminsá bira poko onduidelijk. No ta duidelijk mas kiko ta e intenshon. Si no, i na final di dia nos tur sa ku e oloshi ta sigui kana i Kòrsou bou di ningun sirkunstansha no mester haña su mes lomba kontra muraya i p'e motibu ei den futuro ku lomba kontra muraya haña nos ta traha kalki deal Malu ku tin riba mesa ku konsekuensha ku ta pone pan di empleadonan di refineria na peliger i obviamente ekonomia di Kòrsou un bia mas paralisá pa motibu di un shutdown ku no ta algu no komun pa e gobièrnu aktual pasobra bou di asignatura di Bestuurscollege di par na aña 2010 PDVSA tabata isla tabata plat dies luna largu sin tabata tin muchu mira den horizonte di parti di nan kiko nan tabata tin ku hasi pa por a sigui drei operashon dje refineria aki. Dus mirando e e lokualnan ku ta sosodiendo na e momentonan aki, no opstante ku den pasado Heads of Agreement, MOU, addendumnan ta wòrdu firmá, sí, mi ta kere Parlamento mester tin un reunion públiko kaminda ku nos ta tende señor Roger Ruggenaath enkargá ku e kartera di RDK ku ta na su lugá atrobe doño di e propiedat di Schottegat einan ku ta refineria ICW bai. Kiko ta e intenshon? Awor, señor Schotte, ama naturalmente den pasado recien bo tambe como den bo calidad di Prome Minister tabata tin relacion y conversacion cu funcionarionan halto di PDVSA y awor aki nos ta tuma nota cu funcionario halto nan a bole bin Corsou di forma relampago y bay bek relampago relampago. Bo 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 propio experiencia bo ta tuma nota cu Inter e kestion aki pa lokual ta trata kontinuashon di refineria Isla ku PDVSA tòg ta algu ku e manera ku kosnan ta bai aki e ta un garantia pa futuro di e refineria? Manera bo sa, señor Sparen, i mi ta kere tur hende mester sa, shete aña pasá, seis aña pasá pa ta eksakto, òktober 2011, eks direktor di PDVSA, señor Asdrubal Chavez a bini nos bia Kòrsou pa reuní ku gabinete den e tempu ei, anto nos a finikitá e MOU ku ta tin ku wòrdu firmá ku PDVSA. Anto den e MOU aki a konkordá ku PDVSA mirando su situashon kaminda ku cash flow den e kompania aki no ta duna pa por hasi e invershonnan nesesario ku tin den e refineria te pa nan tuma e ròl di bai ta e main e leading company den sea remodelashon òf e kompra di e refineria den su totalidat for di gobièrnu di Kòrsou, ya, e posishon ku a fiha den e MOU ku PDVSA aki ta ku ta bai buska un partner tersera ku si tin e kapital finansiero pa por hasi esaki. Dus eigenlijk si bo tin ku hasi un due diligence awe riba e situashon di PDVSA, un due diligence riba nan, Lo sali cu ya, mirando nan situacion mundial, nan no por, pero esaki tabata conoci seis aña pasá caba pa nan mes tambe y ta p'esey mes den e MOU cu PDVSA a concorda cu ta bini cu un partner tercera pa asina por haci e proyecto realmente factibel. Awor bo persona ta kompartí e pensamentu tambe ku tin un persepshon ku ta di parti di PDVSA tin un tardansa pa lokual ta trata e negosiashonnan pa yega asina leu pa konkretisá tur kos pa loke ta futuro dje refineria? Bon, nos un tin mester di nos komo parlamentarionan ta bezig ta konstatá ku tin un tardansa den tur kos, anto tin un bailamentu i un biramentu ku na final di dia E aloshi si ta sigui cana, anto nos no por haña nos lomba contra muraya. Dus e esencia di locual cu ta e motibo pa yama e reunion publico awor aki ta pasobra nos ta na acabamento di 2017, drentando 2018 cu contractnan cu ta bay termina y nos tur sa cu whatever remodelacion of construccion di un refineria nobo no ta sosode den seis luna of 12 luna. Dus mirando e envergadura di tur locual refineria ta nifica pa e pais aki, Ya, nos mester tin un reunion públiko i nos a sparen laga nos bai un tiki den profundidat di lokual China ta nifiká awe pa mundu. No ta deskonosí pa niun hende na mundu ku China awe tin e bononan di Merka, nan ta e pais na mundu ku tin mas tantu bono di Merka kumprá. Dus debe nashonal di Merka ku ta un total di 24 triyon dòler di debe, ku gobièrnu merikano bin ta hipoteká su mes durante e último dékadanan, un parti grandi di dje gobièrnu chino ta doño di dje. Esaki ta buta awe ku e Panorama mundial ta kambiando pa hopi tempu kaba den direkshon di ku e poder ekonómiko nobo na mundu ta gobièrnu chino. Nos tur sa ku gobièrnu chino ta un gobièrnu komunista kaminda e lider di e partido ta e presidente di e pais ku resientemente, segun mi ayera, el a wòrdu reelegí pa sigui ta e lider pa e próksimo sinku añanan, konsekuentemente presidente di e partido, presidente di China, hibando un filosofia komunista sosial moderno ku den e último 30 añanan a bòltu lokual China tabata tin ante kara di mundu 30 aña pasá pa un China moderno, inovativo, progresista i ku práktikamente tur lokual aki bandanan den West nos ta pensa di hasi ya kaba China ta implementando i ehekutando na bienestar di su pueblo. Dus, mirando esaki, si China tin ku eksigí awe pa Merka pag'ele tur e debenan ku tin, práktikamente lo dòler lo devaluá. Pero mirando ku China obviamente su konsumidó mas grandi ta di e kontinente merikano, e no ta bai laga esaki sosodé, mirando ku e tambe lo tin un impakto negativo ekonómiko pa su pais. Dus kiko China a kuminsá hasi? Nan a kuminsá zet om tur e dòlernan ku nan tin, triones di dòler ku nan tin den reservanan di Merka den nan poseshon, pa asina nan kambia nan den invershonnan ku no ta mará na e dòler, pasobra si e dòler oy tin ku devaluá, China ta pèrdè sam sam ku Merka, pasobra ta nan tin e triones di dòlernan aynan na China den nan reservanan di divisas. Ke men ku otro palabra, sparen mundu awe, Karibe, Den e proyekto One Belt One Road kaminda tin destiná pa invertí 550 biyon dòler den Karibe den diferente proyektonan, ya nan a bisa progresivo p'e gobièrnunan, progresivo p'e islanan, interesante p'e gobièrnu chino, nan ke zèt e òm di e moneda dòler ku nan tin den invershonnan así den proyektonan kaminda un manera òf otro un gobièrnu ta envolví i nan haña un konseshon di hopi aña p'e. Dikon? No ta interesante pa nan nan tin e dòler mas na banko wardá di Merka. Ta interesante pa nan pa e dòler aki konbertí su mes den oro, plata. Nan ta kumprando minanan di tur tipo di metalnan rònt mundu. Dikon? Nan ta bezig ta konvert e dòlernan ku nan tin den nan reservanan den invershonnan hasí den paisnan, pero tambe nan ta kambiando e dòler den otro tipo di supstanshanan òf kosnan ku tin un balor pero ku no ta mará na e dòler pasobra nan ta bezig ku un proseso di atkisishon mundial di un poder ekonómiko nobo ku tardi òf trempan ta bai influenshá. Awor, mi ta puntra mi mes, no, si un gobièrnu sa tur e detayesnan aki ku no ta un sekreto mundial, un realidat. Bo por lese den kalke artíkulo investigativo di kalke periodista di renombre, di kalke matutino merikano, europeo ta skibi e tipo di kos aki pa nos sa. Tin dokumentashon realmente kiko China ta bai nifiká aki 20, 30 aña pa pais, pero kiko ta nifikando awe ya kaba pa mundu. Awor, kon ilógiko bo por ta bezig un gobièrnu kuater aña ku un instalashon di mas di 16 hende den un MDPT team ku diferente ekspertisio, RDK ku a usa diferente ekspertonan tambe, spesialista, pa a yega na lokual nos a yega awor aki. Bo sa e realidat di China, anto bo ta buska moda di kibra whatever deal ku tin riba mesa pasobra abo no ta esun ku a firma ku e grupo chino ku ta un kompania estatal di gobièrnu chines. Anto rei, mi ta yega na e realidat di nos region, Sparen, i pueblo di Kòrsou. Venezuela den e último 15 añanan ku presidente Chávez na bida, e úniko dos paisnan na mundu ku a fia i a kumpra bono di Venezuela na momento ku Europa ku Merka tabata blokia e gobièrnu di Chávez i di Nicolás Maduro ta gobièrnu chino òf gobièrnu di Rusia. Ke men e realidat di tur lokual tin na reserva petrolero, esun mas grandi di mundu, na Venezuela ta di un manera òf otro den man di gobièrnu di Rusia i gobièrnu di China. Pasobra Venezuela ku tin un situashon di cash flow pa por finansiá proyektonan interno, laat staan eksterno, ta paga su debenan bèk ku produktonan natural, kua? Petroli. Ke men, tardi òf trempan, e úniko realidat ku nos ta bai biba den e region aki pa ku futuro di nos refineria ta atendé ku un kompania, sea di Rusia òf un kompania di China. Anto e señor Spara e pregunta ta, Kua kompania di Rusia bin bati na mesa i buta su mes disponibel pa finansiá proyekto di refineria? Segun mi niun. Anto si China bin na mesa, anto e oloshi ta sigui kana. Anto bo tin un gobièrnu awor aki ta hungando e wega ku nan ta hungando. Anto nan track record ta indiká kaba ku nan tin e kapasidat di laga refineria Isla sera pa dies luna. Mi ta preokupá. P'esei MFK no ta basilá mas. Nos a yama un reunion públiko, pasobra Jean Rugna stòp di splika den medionan di prensa bèrdatnan ku nos ainda no a tende den parlamento. E bin parlamento bin splika nos ta unda futuro di refineria ta bai i konsekuentemente futuro dje pais aki. Pasobra refineria su impakto ta demasiado grandi pa nos ekonomia, pa nos ta hunga e tipo di weganan n'e momentonan aki, n'e alturanan aki di tempu ku Kòrsou su pais. Si mi a sigui bo bo disertashon ku masha atenshon, señor Schotte, si mi komprendé bo bon, un dado momento nos tin ku paga tinu pa no resultá ku un dado momento nos ta ninga di traka e chinesnan, anto tòg nan ta bai influensiá nos desaroyo ekonómiko for di distansha. Esei ta esei ta un feit ku kaminda nan no tin ningun deal pa tuma niun refineria ya kaba esei ta un feit ku di un manera of otro e ta tuma lugá. Ke men influensha di lokual China ta nifiká pa mundu n'e momentonan aki, señor Sparen, ta un feit ku e ta tumando lugá. Siman pasá, no, dos siman pasá, presidente Xi Jinping di China tabata ta huntu ku rei di Saudi Arabia, trouwens imágennan di su trapi kompletamente traha di oro, ora el a pega, anto e no tabata sigui lora bin abou p'e yega abou, e tabatin un kana baha for di e trafi na momento ku el a yega su destino pa topa ku presidente chines. E diskushon ku ta tin nan ta pa switch benta di baril di krudo riba merkado internashonal di tur dia for di e moneda di dòler pa yuan. Ke men no ta un sekreto ku China ta buskando pa su moneda ta e moneda mundial ku praktikamente tur hende ta mara nan negoshi na dje. Awor, Merka no hasi e kos mas difísil pa Venezuela ku e sankshonnan ku a bini kontra Venezuela tres siman pasá, luna pasá. Venezuela ya kaba a stòp i no a mara su bolívar mas na dòler. Awor a kila mar'é na e moneda ruso i yuan, e moneda chino. Ke men lokual China ke logra na final di dia ku su atkisishon di su poder ekonómiko mundial, e ta buskando fervientemente dor di, por ehèmpel, kambia ku ta bende krudo. Ora ora bo ta tende WTI ku tur e pletsnan ku ta anunsiá kiko baril di krudo su preis ta awe, en ta bai ta na dòler mas. China ta buskando pa e wòrdu di deal na yuan. Pero paisnan ta kambiando ya kaba na mara nan moneda na e moneda chino. Ke men e pregunta ku bo ta hasi mi, e ta un feit pa paisnan, islanan ku no tin ningun negosiashon andando awor aki ku un kompania estatal chines, pero ku ta wòrdu influenshá pasobra realmente China ta buskando pa tin un posishon kaminda ku Merka, lokual e tabata tin òf e tin ainda, ta bezig ta shef den direkshon di China. Dus, whatever sosodé na China, ya kaba ta influensiando mundu den su totalidat. Awor pa lokual ta Guangdong Zhengrong mes, señor Schotte, nan a hasi varios presentashon akinan den parlamento mes entre otro i mi tin sigur konosiendo bo persona bo tambe ta bai indagá i wak mi ke men di kiko bo por haña sa pa loke ta informashon di Guangdong Zhengrong. Bo por a topa aki aya kualke kosnan ku ta indiká ku tin tòg sierto difikultatnan pa loke ta ku e kompania aki? Bo sa Sparen, Ta MFK a lanta e diskushon aki dos aña pasá. Ta MFK a bisa ku bo por firma heads of agreement pa bende un konseshon di pais pa kuarenta aña den portanan será di Hotel Renaissance. Ayanan na otro banda, di nochi pa mainta, sin ku bo representashon di pueblo no sa ningun detaye. Pero ta nan tur ku ta sintá den gobièrnu aki, inklusive señor Rhuggenaath komo minister di Ekonomia, sintá den un gobièrnu ku a dura di novèmber 2015 te ku elekshon, despues di elekshon di 2016, 30 di sèptèmber, ku a bira despues 5 di òktober, nan a firma e MOU. Ke men, si ta tin ku bati bèl, ami ta komprendé kon ta bati bèl ora 2017 a kaba. Pero, tin un kos mas importante, pa mi no ta interesante si ta Guangdong Zhengrong, òf si ta Guangdong Qing, òf si ta Guangdong Ping. E punto ta ku si e kompania ta un kompania estatal, anto tin e triones di dòler di gobièrnu chino su tras, Einan ta interesante pa nos conclui cu lamentablemente si no ta Rusia ta bay ta China. Awor si Guangdong Zhengrong ta di e gobierno Chines caba mi no sa kico nos ta buscando cu tur e trabanan pasobra señor Sparen laga nos ta honesto si tin un hende den e pais aki cu ta busca un rapport secreto pa haya den su man. E por haña informashon pa lokual ta relevante pa su komunidat, pa e inform'é, pa e analis'é, pa e papia riba dje si tin mester pasobra e kos ta bon òf e ta malu, ta ami. Bo sa ku e Heads of Agreement no a wòrdu firmá anto mi por hañ'é. Mi hañ'é sí, pero mi hañ'é den su vershon firmá. E MOU tambe mi tabata kier a haña. Mi por a hañ'é. Mi ta pidi pa mi haña nan, nan ta laga mi sinta ku polis den Staten pa mi por lesa dokumentonan. Kaminda pueblo a skohe mi pa represent'é, pero un gobièrnu ku no ta skohé dor di pueblo pero sino dor di un onderonsje di esnan ku yega na un koalishon ta bisa mi ku mi no tin mag di les'é pasobra den libertat pasobra e dokumento ta konfidenshal.